Ampun supe, dipun klik subscribe pun, lantaran subscribe pun ulun panjenengan satangah sangking investasi akhirat. Allah, Allah, Rabbi, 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 Allah, Rabbi, ka Tuhan kito, Nabi Muhammad, pangulu kito, ai sahabat kito nan sudaro, assalamualaikum, ka Tuhan sahabat. Ai, assalamualaikum, ka pinonton basamo. Oh, cubo ka batanang mandanga curito, maklum tukang ngetes. Kakurangan suaro, adapun tangan sakik kito. Nan ganik tarjadi, nan ganik basuo, banyak jo jari iyo lah limo. Limo buah rukun nan wajib di kito, partamo sahadat, sumbayang nan kaduo, katigo bazakat, nan kaampek puaso, kalimo naiak haji, nan puaso. Itu sababnyo jari nan limo. Oh, jari nan limo, ya aki wani jo kalau hikmahnyo deh. Oh, ka dalam nagari. Partamo banamo si Abu Jari, samisal urang tuo di dalam nagari, ka untuak batanyo patang jo pagi, dari kaduo tunjuak namonyo jari. Samisal cadiak pandai di dalam nagari, ka untuak panunjuak itu dan ini. Ai, katigo banamo si jari mati. Oh, daripado kawannyo tagak tatinggi, samisal tentara dengan polisi. Kaampek banamo si jari manih, samisal kayo di dalam nagari, ka untuak palakehkan intannyo. Ai, ka salah tenggang di urang nagari, kalimo kalikian ketek sakali, samisal ayah di dalam nagari, nan kalimo itu ko indak sapakat, apo-apo karajo tak ka mungkin salamat. Apo-apo dijinjang ka samonyo barek, ka dalam nagari nan nyato baitu, nan kalimo itu ko indak sapadu, apo-apo karajo tak ka mungkin maju. Saurang maolah nan lain manganggu, ko basalisiah paham alim jo pangulu, urang nan banyak dicako ragu. Antah ka sini, antah ka situ, sabuah lagi nan ka dalam sidang, lah banyak kajadian di maso sekarang. Ai, bia di Bukiktinggi, bia di Padang, bia di Solok, bia di Cupak Talang, bia di adiak awak, bia di adiak urang. Oh, bia di kamanakan awak, walau kamanakan urang, bia tibo di dunsanak awak, walau di dunsanak urang, nan talabiah-labiah bana ka nan gadih-gadih jo nan bujang-bujang. Yo, kalau nan bujang dak kito pandang, jo rambuiknyo kini lah bacolok jo cat pirang, tak ubah babantuak si bulu munsang. Ai, kadang babantuak bule nan dari Japang, kadang babantuak ai si anak pang, itu tandonyo lah tabaliak pasang. Lah patuik Sumatera Barat diampai di Kampuang Gadang, lah salumpa sajo sawah jo ladang, balum baralek pinantu lah pulang mananya. Iyo, dia. Ai, eloklah buang aia. illallah, iyo Nabi, Ade Muhammad, Ade nan lai Rasul. Kolo la ilaha illallah, iyo wahai Tuhanku. Oh Nabi, dek jodoh pulangnyo. Oh, di mano lah dinyo asalnyo, asal mamulo. Salah bana padek lah ko lah batanyo. Iyo, basalah dek ko lah babuek, iyo, samintaro. Samintaro lah dinyo kami dulu akan lah barusaho. Lah tanyo lah kami kumpul lah dek lah buek lah samintaro. Nilai kami akhirnyo itu akan lah dijawab pulo. Oh, nilai kami nan mangaji. Oh, gak sapatah nan mangaji. Oh, dia tu nan mangaji, nan baru lah jadi nan jawab tanyo. Nilai basabar, nilai tulan, nilai kuek sakutiko. Nilai pakaronyo, iyo tadi lah dibaco. Nilai karano nyo kito lah banyawa lah kasamonyo. Oleh banyawa lah kato urang. Lah kato kito. Ono wae lah iyo sudaro. Oh, dari gulai jo kanduang. Parakaro ainyo nyawa. Oh, taruih lah disambuang. Nak dapek oh pidoman. Oh, paham lai nak santuang. Iyo batiup dari ombak lai basabuang. Kaputusan iyo nyo paham. Supayo lai nak jajah. Jangan dak iyo nyo nyawa. Oh, surah kaleleran. Oh, dikaja iyo tak dapek. Lah dikanduang baciciran. Oh, harok di bulan, oh, lah di ateh awan, oh, aia iyo di cawan, oh, kito lah juragan. Nilai harok iyo di buluah, harapan lah iyo di Oh, punai lah iyo di tangan, oh, kito nan lapekan. Baitu, oh, lah misal, oh, rupo pangajian. Oh, kaji, oh, nan banyak, tak ado kaputusan. Karano iyo baitu, oh, pikirlah olehmu. Sabuah iyo nyo hadir. Oh, surah nan tantu. Iyo marapek dengan nafsuhu. Alah, marapek dengan nafsuhu. Siapo manganakan dirinyo, kasih Allah manganakan Tuhannyo. Oh, pahamnyo ati, baitulah lel, karano baitu janganlah lupo, tuntuiklah kaji di nak nyato, hai sabana di mano ko inyo. La ilaha illallah, kalau dikato, janganlah lupo. Ai, kulik malah kalau dikato. Ai, bahagia manjadilah singajo. Ai, tubuah nan kasa itu namonyo. Baibadah barabu balimpo. dipandang barupo pado hakikat maik samato. Kulli ma ilaha, janganlah lengah, yaitu tubuah yang sabidah, yaitu rohani, nyawa yang gila, indak bakulik, walakin badarah. Indak baurek batulang sabuah. Indak barabu bajantuang bahati. Tak dapek dipandang jo mato ini. Tak dapek didanga jo talingo ini. Malainkannyo suci. Alai sungguah tarjali, banamo Muhammad zahir batini. Ayam sabita mangko ka tantu, iyo dicari dengan alemu jo mato hati ni acu-acu. Lima ilah mintak ka guru. Lah iyo lah bujur. Oh, sabananyo diri, oleh iyolah itu. Oleh pado hakikat, oleh diri yang ilah, oh, dipanggang, oh, tak anguih, oh, dirandam tak basah, oh, lai jauah, oh, padonyo, oh, lai pasal barubah, oh, di gudang, oh, dirandam tak basah, oh, lai jauah padonyo, oh, lai pasal barubah. Oh, lai bukan inyo zat, oh, lai sifat pun bukan. Oh, lai bukannyo minum, oh, lai bukannyo makan, oh, lai lalok, oh, jo jago, oh, dikatokan jangan. Hai supayo, oh, nan nyato, oh, lai nan si ujuk, oh, kapadonyo guru, oh, lai kaji ulangan, oh, lai dikaji bana, oh, lai sadalam-dalam. Oh, ka sano pulangnyo, oh, lai api ko padam. Oh, ka sano pulangnyo, oh, lai sagalo alam. Ai kulima, oh Allahu, oh lai andaklah ingin, oh yaitu, oh barnamo, oh lai si wujud muat, oh lai wujud mutolak. Oh, hati cahaya, oh, nan paham samado, oh, lai ko kurang ingin, iyo, dan akan bisa. Oh, la, oh, la, oh, dan akan bisa. Salam, lai saudaro dari soal Dari soal pangajian. Oh, sakian lah kami baco. Lai sakian nan dahulu. Iyo, kue nan lah samintaro. Di caliak nan lah dek kana kito lah mananti-nanti juo. Lah mananti lah jawaban dari kami. Oh, baduo tak ubah. Iyo, ba urang mananti. Lai oto lai mananti. Kana oto. Oh, mananti lah kana oto. Di tapi iyo jalan rayo. Oh, baru jadi iyo jo palasolah mamaka pangka dek talingo. Ai, lereng nan iyo lah jo dek abalun nan juo denyo nyato. Oh, balun juo lah nyo tantu. Dek lah yo sopirnyo nan mambao. Anta urang lah yo awak. Anta iyo batino. Ai, anta lah iyo, ai, mama rumah, anta urang iyo lah sumano. Ai, memang, memang lai kambang kambing, dek nan lai paruik, ai, dibueknyo. Oh, dek nan lai memang yo rekan kami, alah malebarkan dek nyo tanyo. Tanyo memang nan lah dilayangkan di hadapan panonton basamo, tapi sabana lah diuntuakkan kabake diri kami nan baduo. Iyo, itu tapanah lah dek Arjuna, dek nan lai sadang nan bakarajo. Oh, memang ado hadis kudo. Dek nan iyo, dek mangado. Oh, malam Arafah. Dek iyo nan mulo-mulo. Oh, dek nan iyo lah dek Arafah, iyo, dengan Nafsauya. Dengan lai wafat iyo di Arafah, dengan lai iyo Rabbahu. Siapo nan iyo lah mangana, oh, akan iyo nan lah dinyo, saolah-olah iyo lah mangana, oh, akan iyo nan lah Tuhannyo, ditantangi iyo lah dinyo diri pangajian dek dunsanak tanyo. Karano iyo lah dinyo kito lai badiri yo kasadonyo. Oh, dek lai ampia nan di dalam. Ampia iyo nan tanyo. Oh, dek lai ampia nan di lua. Dek nan itu saparono. Oh, dek iyo bakulik nan dek badagiang urek sarato batulangnyo. Pado nan iyo lah dek hakikat tu pun nan kasanan lah dek kito. Oh, tapi nan dunsanak lah nyo tanyo keasalan tu pun nan kasanan ko. Iyo nan jaleh nan dek nyo bana dek kito iyo nan basamo. Sabana-bana pangajian. Iyo nan batanyo. Mandanga yo bunyi nan patanyaan maramang bulu kuduak di buenyo. Baraso nan indak di ateh kasuak badan nan iyo ko rasonyo. Baraso iyo nan basilawai kami nan di ateh lauik daro. Ande nan lai namun lah denyo tanyokan lai ka bana jawab pulo. Oh, namun sabalun lah nyo kami. Iyo kan bana jawab tanyo. Ai bapi Pertamina. Iyo kan ado lah di mano. Oh, bariko iyo lah nyo kami. Iyo kan manjawab lah nyo tanyo. Kok indak nan lah digari, makanan paek nan lah tibonyo. Kok indak pulo nan lah ditakuak, panabangan kami nan baduo. Kok indak lah den nan pado sandi, tapasang tonggak nan baeko. Kok indak nan pulo nan lah diisang, taatu dek kami nan baduo. Disusunan jari iyo lah 10, 11 iyo jo kapalo. Apolagi iyo nan lah basilawat di hadapan Buya dek nyo kito. Ado nan di sikolah dek nyo kami kian rumik takuno mari bedo. Oh, baitu juo kapado hadirin, iyo pinonton dek basamo, talabiah-labiah lah dek kapado pinonton iyo nan tuo-tuo. Maklum urang lah di siko, memang tasa tasabuik sajak dulunyo. Oh, banyak ahli nan dek tonikan, iyo nan dek layo badariaknyo. Oh, bia di kalangan mudo, apo lagi kalangan tuo-tuo. Iyo baraso manjua tapi jahek, ai kami ka urang nan lainyo Cino. Oh, baraso urang lah dek pandai, kanan kami yo lawan tagak kudo-kudo. Ai baraso iyo kapado malin, dek kami mahadok dek kantang. Oh, dengan iyo lah bismillah. Jalai kami manjawab tanyo. Kini molah panjawab. Dari kami nan baduo. Oh, kok dikaji-kaji lah nyo bana. Iyo ditantang ai tubuah kito, oh, memang ado nan biasonyo, sajak nan iyo ai dahulunyo. Manuruik kami dek nyo tadi, dari urang nan tuo-tuo, oh, memang iyo lah biasonyo, ado nan ampek jo parakaro. Ado nan dipulangkan dek nyo bana. Sia iyo ka gagangnyo. Oh, dek lai api, aia, angin, iyo sarato jo tanahnyo. Itulah iyo ai ampek unsur, iyo ai dek nan lai pado iko. Ai api darah pado kito. Dek nan lai iyo dek kito nangko. Ai angin urek pado kito. Iyo ai akanlah ka namonyo. Ai aia nan iyo lah dek nyo itu, tulang nan iyo pado kito. Ai dek nan lai tanah lah dek nyo itu, iyo ai dagiang lai pado kito. Itu bana malah lah dek nyo unsur keasalan tubuah nan kasanangko. Iyo ai itulah ampek nan dek nyo bana, nasi nan Adam lah dek kito. Iyo, dialah nan bajawab, onde sapanjang nyo tanyo. Sabalika ilang sadikiak nan lupo, alah nan dijawab sapanjang tanyo. Balabiah bakurang, ai tak apo-apo, tantunyo kami batanyo pulo. Nan sanangnyo bana, ayo buya kito, tantukan dek dolan mula gamponyo. Tantangan tubuah di tangah suranyo, kulik jo dagiang, urek tulangnyo, kulik sabalun kulik, apo dulunyo, urek sabalun urek, apo dulunyo. Tulang sabalun tulang, apo dulunyo. Bana sifat Tuhan di sano. Dek lah jadi siki itu, iyo kami mamasang tanyo. Indak bapanjang-panjang, indak bajelo-jelo, dipasang tanyo jo irama slow. Alah bangkinang iko namonyo, si Andi Ahmad punyo karajo. Ai kami baduo, ai, olah baleh pulo, sabuya labai ka salah tarimo. Ai jalo kini marino, walau dek uang ndak punyo. Dulu ojo bakato cinto, kini ojo bapanyang muko. Kini Kadai nan bangsat baleh makan. Kalau bosan, katokan bosan, jan ati bacando itu. Aden sadai, hinonyo badan, kok indak suko, katokan ajo. Kok indak suko, katokan sajo. Itu jo lagu Bangkinang memang yo ka maibo-ibo. Ado nan memang yo ti ah mandahulu nan lah bakarajo. Iyo dek panah lai Arjuna lah babarinyo pulo. Ado sagalo ai saketek nilai alah lah kami cubo. Kok dicaliak lah si panonton kini memang indak sabarapo. Ado lah banyak lah nyo lah pulang lah di ka rumah lah dinyo tanggo. Iyo nan singkek surek izin lah babaliak lah ka rumah tanggo. Mano nan panjang surek izinnyo lah basanda duduak di muko. Lai dipandang lah jo mato lah banyak pulo lah nan leno-leno. Lah banyak latiah-latiah banyak mambuek angko limo. Iyo di sampiang mambuek angko limo, di sampiang maleleh juo. Nan dikatokan oli sampiang yaitu aia salero. Lah banyak maninggi lai kalutuih lah tinggi dari puncak kapalo. Di baitu lah dinyo bana dek lah ngantuak icek matonyo. Iyo lah banyak nan ka landai, iyo malah basandanyo. Bilai raso di masakik lai kami lah bacurito. Indak baa-baa, indak apo-apo. Namun hiburan lah ka dibari juo, jo padang pasir lah ka niko namonyo. Iyo mano ini memang lah lamo. Sungguah pun lamo mantap juo buninyo. Hai subhanallah, maha suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Subhanallah, maha suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Esa. Allahu Akbar, Allah Maha Esa. Subhanallah, hai Maha Suci Allah. Alhamdulillah, oh, puji bagi Allah. Subhanallah. Oh, Maha Suci Allah. Alhamdulillah, puji bagi Allah. Allahu Akbar, Allah Maha Esa. Allahu Akbar, Allah Maha Esa. Kepada Allah kami meminta, kepada Allah kami menyembah. Kepada Allah kami memuja, kepada Allah kami meminta. La syarika lah, dek inyo. Oh, sagalo sangin lah tapakai inyo. Alah lah kami barilah di muko nan basamo. Iyolah, memang lainyo kito nan dek sari baso. Jarang-jarang lah batamu lah di siko. Iyolah, baru lah kali kini lah ka batamu, ai nyo muko. Iyo, batamu lah dek nyo muko. Jo dunsanak iyo, jo sudaro. Iyo, dengan izin Allah lah iyo batamu nan dek nyo kito. Di dalam nan iyo dek acara basilaturahim lah ka namonyo. Iyo, basilaturahim antaro kito sasamo kito. Oleh lah iyo nan lah di siko yo kito lah dek batamu juo. Kini yo baitulah. Ai malah iyo nan ka eloknyo. Dibari iyo lah hiburan. Ai nan jago lah kan mato. Mato iyo nan dek mangantuak supayo iyo nak jago. Supayo nan iyo ai takulalang sagalo nan iyo incek mato. Apolagi nan lah induak-induak lah banyak latiah yo dek tampaknyo. Lah banyak yo mancaliak nasi lawak, tapi jo kulik yo mato sajo. Iyo mancaliak yo nasi lawak, iyo dek bakapalo maco. Oh, dek lah yo mancaliak nasi lawak, kapalo maanduak yo anduak juo. Dibari nan iyo dek irama jo lagu iyo nan dek nyo slow. Oh, atau jo lagu nan dek sadiah, atau jo lagu nan maibo-ibo. Atau jo lagu Tuan Salmon iyo baraso lah nan ka sero. Aneh mayo si Tuan lah nyo Salmon lah balipek tangannyo lah ka dado. Walau sungguah pun dek baitu albumnyo dini kenang juo. Yo dangalah, dangalah dek kan mananak kabinan iyo malah bao. Jo lagu nan iyo agak sendu, jo lagu agak maibo-ibo. Iyo lah mari ka dibari. Iyo sabanta nan bajodoh. Dek lai pandai baminyak aia, licin juo tampak dek urang. Alah, ho takadi ka badan diri ko mayo. Disabuik kayo di badan, sang lalaki di ateh kuruak. Bareh jo ringan buya oi, dihelo juo di maka mungkin urang siko maambiak jati sumangko. Oh, disabuik kayo dek urang, bapinggan ameh bacawan perak. Oh, bacawan lah nyo perak. Bakasudah bakero galang, iyo, bacicin ameh tarali gading. Ondeh kuajio. Oh, diraih ka panah Arjuna nangko, siang tasanang, malam taseso. Ho dulang timbago ko buoi, ho baguguah juo. Co iko nasib badan nan marando. Sapantun jo babeh kusuik. Musim babilo ka salasainyo, bana salasai, hari lah sanjo, lubuak di karuah, urang manyalo, bana salasai, hari lah sanjo, lubuak di karuah, urang manyalo. Lalu lanyo Minang Tuan Salmon punyo karajo. Iyo, kini tantu ka ditukuak Carito nan di maso dulu, mausia urang Bulando. Jo badia balasa Sinapang babawo Bulando taruih di Burutor. Mariam tombong dari, oh, sila napang masih. Mariam tombong dari, oh, sila napang masih. Oh, sayo rasba, sineger, sineger. Ale, ale, si buah-buah ni. Tum, si biro, si ano, si antara ko kardeko. Oh, sayo rasba, sineger, sineger. Oh, sayo rasba, sineger, sineger. Ado kalam baruciak nurun, basita Bulando taruih di Buru. Mati cie tu masaribu, Bulando taruih di Tindu. Mariam tombong lai, oh, sila napang masih. Tor! Mariam tombong lai, oh, sila napang masih. Dola gulanyo Japang, aratinyo tak ado. Sila ne baduo, asalai basabuik sajo. Iyo di mano lah si panonton, yo nak jago lai matonyo. Lah di mano lai ka sajo. Oh, di dalam lah kiro-kiro. Ado malu kito, jarang jo iko. Baru nan kali kini, lah batamu muko. Nanti jauah sabananyo ko, iyo pulo lah di masonyo. Adi bari juo, ajo lagu jo. Merantau, kan iko lai namonyo. Ai maklum rasiko banyak perantau juo. Macam-macam makan lai rantau. Ado di Palembang, Jambi, Bangkinang, Duri, ado pulo. Labiah-labiah bana perantau ka daerah Jawa. Ado nan di Tanjung Priuk, Tanjung Telenang, Tanjung Kuali, Tanjung Kancah, ado pulo. Ai, ado di Ciamis, di Cipedas, Cimanis, Cibubur, Cikatupek lai ado. Oh, Saiki Amas, dewek-dewekan. Oh, Saiki Amas, dewek-dewekan. Oh, Jalali nan lah pie-pie. Pie-pie. Ora kolam, lopo. Ora kolam, lopo. Oh, Saiki Amas, nan di, nan di. Saiki Amas, kolam pahala pamau. Waduh, Nyai. Waduh, ka marangkeng raopo-po. Radundun, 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 radundun. Iyo, itulah buninyo nan jo lagu lai rajo. Sekedar lah hiburan lah ka panjago lah jago mato. Iyo lah, iyo salah tuo-tuo lah kami salah tarimo. Maklum iyo kami memang anak lah mudo-mudo. Iyo, marilah kito iyo tandakan. Oh, kapado lai sirek kan kito. Karekanyo kami samo tukang curito. Timpago sakirang bari banamo. Alah sampai batanda irama dibuek juo. Ajo lagu dangdut Rhoma Irama punyo karajo. Apabila anda mau awet muda, sesungguhnya mudah sekali obatnya. Usahakan selalu gembira, walau sesen pun uang tak punya. Kalau perlu banyak-banyaklah tertawa, tetapi jangan seperti orang gila. Oh, bagi yang sudah tumbuh uban di kepala, walau sudah sudah tua, coba berbini muda. Bagi yang tidak mempunyai gigi lagi, pasang gigi palsu walaupun gigi jawi. Kalau mau mendengar nasihat saya, pasti Anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda dari usia Anda semula. Apabila Anda mau awet muda, cobalah lakukan kami punya bicara. Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala, walau sudah tua, coba berbini tiga. Oh, juga bagi yang tak mempunyai gigi lagi, pasang gigi palsu walaupun gigi jawi. Kalau Anda mendengar nasihat saya, pasti Anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda dari usia Anda semula. Alah itu lah, iyolah bagara pulo. Tantunyo kami akan bagara pulo. Yo sakali lah di sinan. Sakali lah di siko. Iko lah gara-gara dari kami nan baduo, dari Pandan Arjuna. Iko lah gara-gara di akhir lah curito. Badan barisuak kalau lah tuo. Sagalo panyakik olah datang lah kasadonyo. Ado sakik pinggang, ado sakik kapalo. Mato lah baciritan, iduang lah tasumbek pulo. Oh, sagalo pasalian lah guyah dibueknyo. Kalau lah di rumah dek acok baleh ko pego. Andai urang rumah lah mulai jajo lah nampaknyo. Kalau lah iyo pulang acok iyo kanai lando. Pulang ka rumah nak dapek anak nan cilako la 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 la. Bini indak lah manarimo. Pulang ka rumah bako bako jajo lah kasadonyo. Janjang lah rabah pitu pun iyo basao. Oh, di sinan ati lah mangko iyo taido. Kacimpuang pamenan mani lah kucika pamenan kato. Alah rusak di jalan mandaki lah manurun jalan ka surau. Awak buruak bini lah banci. Arokok baganti jo daun anau.